Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi ma a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ November ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, hpuiˇ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 1, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 1. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ chi ma ve awˬ hk'aw lo nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ. A yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a yeˇ teh sheˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui November ha pa 23 shiˉ awˬ hk'aw lo loꞈ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ shiˉ yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh laˬ tuˬ ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ shawˉ ve teˇ lawn teˇ lawn ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a yeˇ teh sheˍ k'oˆ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai veuˬ. Liꞈ maˍ paˍ saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ ve liꞈ henˇ liꞈ maˍ kuiˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo bawˉ k'oˍ, mehˆ g'uiˇ bawˉ k'oˍ, mehˆ g'uiˇ k'awehˬ hk'e le ve bawˉ k'oˍ awˬ hk'aw nyi mawˬ g'a ve bawˉ k'oˍ teˇ chiˉ maˇ kuiˬ keu ve teˇ maˬ yuˬ veu laˇ ve, k'o k'o laꞈ sheh teˇ paˆ k'o awˬ htiˇ awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh, chi chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˆ guiˇ ve gawˆ le, gawˆ shiˍ, ngaˇ shiˍ hkawꞈ shiˍ g'awˆ e laˇ ve yoˬ. K'o, awˬ nu ve teˇ htiˇ ehˉ k'o, haˉ pui shiˍ geuˆ ve, haˉ pui geuˆ ve, haˉ pui shiˍ ehˉ teˇ hpaˍ k'o, shehˇ shiˍ ehˉ kaꞈ teˇ htiˇ hk'e te leh awˬ hk'aw leh, coffee kaꞈ teˇ hkehˇ yuˬ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo, shaˍ pawehˇ hk'oˆ lo teh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi awˬ saˍ laꞈ aˬ htoꞈ ma te a laˇ naˍ dawˇ leh hk'a lehꞈ nyi a ve saˍ laꞈ chi k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh bawˉ k'oˍ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yuˬ laˇ ve gawˆ shiˍ chi ve yuˬ leh, keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ biˇ sheˍ ve yoˬ. Biˇ sheˍ ve pa taw, yawˇ awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve hk'a nyi a nyi, biˇ-oˬ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Biˇ-oˬ tehꞈ yawˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ chi awˬ hk'aw leh shi htaˇ, haˉ pui geuˆ ve haˉ pui shiˍ yehˇ teˇ hpaˍ keu laˇ ve oˇ ve teˇ htiˇ k'awꞈ hpeuꞈ leh, awˬ hk'aw k'awꞈ keu a leh hiˆ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, gawˆ shiˍ awˬ uiˍ ve le teˇ shiˍ teˇ shiˍ g'euˆ g'euˆ te k'o, awˬ kaˍ lehˉ awˬ haˍ ve cawˬ ve oˇ kaˬ lo teˇ pawˆ haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ chi k'awꞈ loꞈ e ve, hk'a peu-eˬ k'awꞈ loꞈ e leh biˇ ve hk'e le k'ai ve yoˬ. Biˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ k'oˆ piˇ ve. Liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Biˇ-oˬ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ chi awˬ shehˇ shiˍ teˇ htiˇ k'awꞈ yuˬ laˇ, shehˇ shiˍ k'awꞈ hpeuꞈ leh teˇ pawˆ chaw k'awꞈ keu piˇ a ve, hk'e te jawˆ hiˆ piˇ a htaˇ shehˇ shiˍ awˬ meuˇ chi hk'e pa taw, awˬ kaˍ awˬ liˇ hk'a peu-eˬ le leh mvuhˇ awˬ hk'ehˇ tawˍ te leh awˬ na hk'a gaˬ shehˇ shiˍ chi k'awꞈ biˇ peuˬ ve. Biˇ-oˬ laˇ teˇ pawˆ lehˬ nawˬ hui k'oˆ leh awˬ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, biˇ-oˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ saˍ laꞈ chi awˬ yaꞈ sheh htaˇ ve coffee teˇ hkehˇ k'awꞈ yuˬ leh awˬ hk'aw leh, bawˉ k'oˍ hk'aw ngeuˍ keu piˇ a ve yoˬ. Hk'a biˇ heˆ k'ai sheˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ yaꞈ nyi nawˬ meh chi hk'e le te maˍ laˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Yaˇ teˇ-oˬ, chi bawˉ k'oˍ chi ve awˬ hk'aw leh, nawˬ hui ve a shaꞈ, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ, a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, chi ve bawˉ k'oˍ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, bawˉ k'oˍ chi awˬ hk'aw lo chi ngaˬ gawˆ shiˍ keu ve k'oˆ ve, gawˆ shiˍ keu piˇ a htaˇ, bawˉ k'oˍ chi hk'a biˇ k'ai ve k'awꞈ keu htehꞈ maˇ g'a. Gawˆ shiˍ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, bawˉ k'oˍ chi ve lehˬ nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, gawˆ shiˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ nawˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ pa awˬ e, nawˬ hui awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ, awˬ haiˬ awˬ haˆ, awˬ viˉ awˬ nyi, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh awˬ hk'aw leh, nawˬ hui yehˬ k'a ve chehˇ sha cawˬ sha ve, nawˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ leh awˬ hk'aw leh chehˇ sha cawˬ sha ve teˇ hpaˍ chi cawˬ a laˇ k'o, nawˬ a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ biˇ-oˬ ve yoˬ le. A shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ, kawˆ hkehˇ biˇ a ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ geuˆ a ve, haˉ pui shiˍ ehˉ chi chi teˇ hpaˍ k'awꞈ keu k'awꞈ hiˆ a leh awˬ kaˍ lehˉ k'awꞈ loꞈ e ve k'oˆ ve chi, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh nawˬ hui biˇ a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw lo le, yehˬ daꞈ daꞈ ve, mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ teˇ hpaˍ, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ, nawˬ hui heuˆ gaˇ ve nawˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve yoˬ chi ve a. Chi ve maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ ve cawˬ k'o hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ chi ve cawˬ k'o leuˉ leh, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ chi k'awꞈ biˇ la ve k'o k'o, shehˇ shiˍ ehˉ k'awꞈ keu leh shehˇ shiˍ k'awꞈ keu g'awˇ e ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ le k'o, shehˇ shiˍ teˇ hpaˍ chi nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw a shaꞈ teꞈ htaˇ, heuˆ gaˇ ve, cawˬ gaˇ ve, yehˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ehˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui nyi ma pfuhˇ leh nawˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ chaw le, nawˬ hui yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ leh, le, nawˬ hui loˍ ve a ciˉ uiˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh, teˇ g'aˇ le le yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ i ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chaw shehˇ shiˍ k'oˆ ve chaw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ, maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve, cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ cawˬ k'o leuˉ leh biˇ daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ hk'e k'o, shaˍ laꞈ lonˉ awˬ leh meuˇ k'o coffee teˇ hkehˇ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, coffee teˇ hkehˇ k'awꞈ keu ve k'oˆ chaw, chi nawˬ hui hk'a peu-eˬ yehˬ k'a yaˇ kaꞈ biˇ poˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˇ kaꞈ hk'a cehˬ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ yehˬ kaꞈ mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ le, teˇ ceuˬ le le hk'a cehˬ cawˬ poˬ leh biˇ jaˇ-oˬ tehꞈ nawˬ hui dawˇ ve htawˇ le, nawˬ hui geh lo te tuˬ loˍ jaˇ sheˍ ve teˇ maˬ chaw, coffee teˇ hkehˇ ngeuˍ keu ve hk'a shuˍ-ehˍ, hk'a peu-eˬ aꞈ nehˆ piˇ leh hk'a peu-eˬ geh gaˬ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ca ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ chi kaꞈ, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, nawˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'aw lo keu g'a ve, keu g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˍ laꞈ chi yawˇ ve liꞈ henˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, a yeˇ maˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ca te k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Coffee teˇ hpaˍ awˉ lawˉ keu ve, haˉ pui shiˍ teˇ hpaˍ keu ve, shehˇ shiˍ teˇ hpaˍ awˉ lawˉ keu a k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve yaꞈ shi htaˇ ve gawˆ shiˍ teˇ hpaˍ chi keu maˇ g'a ve. A yeˇ maˇ uiˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ keu a k'o, a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui geh chehˇ maˇ g'a ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve chi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve teˇ maˬ lehˬ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw taˍ ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha Noˉaꞈ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ to leh nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e loˬ. Nawˬ tiˉ maˇ heˆ, nawˬ miˇ ma tiˉ maˇ heˆ, nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve awˬ hkuiˉ ma le, nawˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ, nawˬ ve yehˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ loꞈ-e loˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ teh-a, awˬ hkuiˉ ma kaꞈ taˇ teh-a, nawˬ miˇ ma kaꞈ taˇ teh-a, awˬ yaˇ kaꞈ taˇ teh-a, nawˬ huˉ nehˬ awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ, nawˬ yaˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi ve chaw hiˉ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha chaw miˬguiˬ chi htaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ piˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve ponˬ piˇ law le k'o, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh ve pa taw, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'oˆ ve chi cawˬ kaˬ lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka naˉ 15 leh 17 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ venˇ htaꞈ te luˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ lehˬ Lawˇtaˍ ve yehˬ hk'aw lo k'ai leh, Lawˇtaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ miˇ ma htaꞈ kaꞈ awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ venˇ jaˇ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ g'awˬ leh g'awˬ sheh tawˆ-e ve yoˬ. Awˬ yaˇ miˇ htaꞈ maˇ teh haˉ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma ceh shiˍ k'ai ve maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma kaꞈ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ g'awˬ leh, venˇ jaˇ lo hk'a gaˬ shiˍ tawˆ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve kanˉ htaꞈ te htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ htaꞈ ceh leuˆ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chaw htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve k'o, chaw yehˬ k'a yaˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 2 ka nehˉ 1 te leh 10 awˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ yaˇ paˍ ehˉ paw la k'o, g'a tiˇ pehˍ ve yoˬ k'oˆ leh, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ tawˇ hpehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Moˉseˍ paw la ve, Moˉseˍ ehˉ paw la ve chi ve htaꞈ Moˉseˍ ve awˬ pa awˬ e lehˬ, yawˇ hawˬ hkawˇ maˇ hehnˇ sheˍ ve awˬ yanˇ nyiˇ shehˆ a pa k'o hk'a leh haꞈ shaˉ leh, hawˬ hkawˇ ve hehnˇ ve awˬ yanˇ k'o paw k'oˍ hk'a leh g'aꞈ a leh iˉ kaˆ maˇ loꞈ e tuˬ awˬ tcuhˆ suhˆ tcuhˆ hk'a leh shehˍ leh paw k'oˍ hk'aw te leh oˇ lo de hk'aw ca keu teh taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve htaꞈ te leh jawˇmawˇ yaˇ miˇ iˉ kaˆ ca hehˉ la leh oˇ ve htaꞈ mawˬ leh nyi a htaˇ, chi Heˍbrehˇ yaˇ tehꞈ shiˍ leh hk'aw leh, yawˇ yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ cuˉ tawˍ paˍ g'aꞈ ca-oꞈ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Mehˇliˉaꞈ jaˆ nyi ve chi teˇ pawˆ tiˉ g'uiˇ laˬ leh yaˇ ehˉ chi ve htaꞈ cuˉ tawˍ tuˬ ngaˬ shiˍ laˇ k'oˆ leh teˇ pawˆ, Moˉseˍ ve awˬ e Yawˇhkeˍbehˇ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ shiˍ veu laˇ leh, Moˉseˍ lehˬ cuˉ hpaˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e ve yehˬ k'a hk'aw hk'a dehꞈ g'a chehˇ uiˍ la ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ ve hehnˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ lawˬ le. Yaˇ paˍ ehˉ Moˉseˍ htaꞈ maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ viˉ ma Mehˇriˆaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo, chaw jaˆ nyiˇ g'aˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo ca jaˆ nyi ve teˇ yanˇ, Raˍhkaˆ meh ve meh maˍ laˇ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ mvuhˇmiˬ chi ve aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ hui venˇ chi htaꞈ ca bawˆ yuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi htaꞈ a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ piˇ ve. Hk'e te lawˬ hkawˉ piˇ pa taw, yawˇ nehˬ htaꞈ ponˬ piˇ ve aˉ hkeh caˆ nyiˇ ve chi nawˬ ve yehˬ hpehꞈ te-a laˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ Yawˇshuˆ leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ teˇ hpaˍ Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍmiˉaꞈ aˉ hkeh nyiˇ hpehꞈ te-a laˇ ve meh maˍ laˇ Raˍhkaˆ yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi, oˇ kaˬ lo hk'a shiˍ keu-a laˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'aw k'o, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ maˇ te luˬ. G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ bon naꞈ leh, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha awˬ pon chaw yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ teh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ, chaw kaˬ lo Liꞈ hpu taw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ taˇ te luˬ. Awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a luˬ tuˬ taˇ te. G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ leh yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, Hpiˇliˇpiˆ htawnˍ hoˉ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Kawˍneˍliˆ leh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ yehˬ k'a htaꞈ tanˬ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ te chehˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ k'o, yehˬ k'a yaˇ htaꞈ g'a hpaˆ g'a vuiˇ daꞈ-a laˇ k'o lehˬ, nyi ma haˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chehˇ pyawˍ jaˇ ve, nyi ma sha jaˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ ti lehˬ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a teˇ geh g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo g'a chehˇ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ chehˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ chehˇ ve, awˬ chawˇ paˇ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ chehˇ k'o, chi aꞈ kehˉ pyawˍ ve awˬ ti maˇ cawˬ. Chi pa taw shu mvuhˇ shu miˬ lo kanˉ ca te caˇ-e ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo g'aˇ ga caˇ-e ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo cuˇ yiˍ ca ca-e ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yehˬ aˉ hk'aw awˬ pa awˬ e ve yehˬ htaꞈ nyi ma haˍ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyi ma haˍ leh naˬ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve chi, hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ngaˬ hui chaw yaˇ uiˍ la kuiˬ le, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve yehˬ k'a chi maˬ chi g'a hpaˆ daꞈ g'a vuiˇ daꞈ laˇ k'o, nyi ma haˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ kaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 41, ka naˉ 50 leh 53 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo jawˇmawˇ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ ca piˇ peuˬ ve hk'e, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ la ve yoˬ. Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve chi, yawˇ Maˍnaˍseˍ chi htaꞈ g'a htaˇ, Yoˇsehꞈ chi htoꞈ ma k'oˆ le, Oˇ, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi hui ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve nyi ma haˍ ve htaꞈ leuˉ k'ai tuˬ te laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Yoˇsehꞈ chi jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la yehˬ k'a, jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ-awˬ kaꞈ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw, oˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo ve yawˇ awˬ pa awˬ e ve yehˬ k'a, aˉ po k'o ehˉ ceh te leh te toˇ chehˇ ve yehˬ oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve nyi ma haˍ ve, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ nyi ma haˍ ve, Maˍnaˍseˍ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma haˍ ve chi htaꞈ mehˇ tuˬ G'uiˬsha te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi pa taw, Maˍnaˍseˍ k'oˆ ve lehˬ, awˬ pa awˬ viˉ awˬ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ k'ai tuˬ te laˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ, venˇbaˆ hpehˇ g'a tuˬ te laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇsehꞈ chi hk'e te hkanˍ yuˬ ve pa hk'awꞈ nawˉ, Eˇfraˍinˍ htaꞈ k'awꞈ g'a ve teˇ yanˇ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a htaˇ, Eˇfraˍinˍ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve yoˬ. Eˇfraˍinˍ tehꞈ k'awꞈ meh piˇ ve chi kaꞈ, oˇ yawˇ awˬ pa awˬ e yehˬ k'a htaꞈ nyi ma haˍ ve htaꞈ le leuˉ k'ai tuˬ awˬ pon leh, le yawˇ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ sha tuˬ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Eˇfraˍinˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve kaꞈ cawˬ laˇ htehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ k'awꞈ laˬ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw maˍ laˇ ve. Chi ve k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a htaꞈ yehˬ k'a k'oˆ ve chi maˬ htaꞈ g'a vuiˇ daꞈ laˇ k'o lehˬ, nyi ma haˍ jaˇ ve yoˬ, k'oꞈ e gaˇ jaˇ ve yoˬ, mawˬ gaˇ jaˇ ve yoˬ, teˇ geh chehˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ Christmas ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, Christmas holiday tehꞈ k'oˆ ve, Christmas, Merry Christmas and Happy New Year k'oˆ ve law le, Christmas ve awˬ yanˇ te leh hk'awꞈ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ kaꞈ chi awˬ hk'aw leh, hk'aw chehˇ kaꞈ chehˇ le, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e chehˇ kuiˬ hk'aˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, yehˬ k'a yaˇ ha lehˬ ha k'a chehˇ ve awˬ lawn k'o, g'a hpaˆ daꞈ ve awˬ htaˇ nyi ma haˍ jaˇ taˍ ve k'o, shu aꞈ kehˉ nyi ma haˍ jaˇ ve lehˬ hk'awꞈ le k'oˆ k'o, chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ le. A shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ nyi chehˇ kuiˬ hk'aˆ maˇ heˆ k'o chehˇ kuiˬ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ k'oꞈ e gaˇ ve nyi ma chi ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa awˬ e teˇ geh g'a chehˇ ve k'oˆ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, maˇ g'a hpaˆ daꞈ sheˍ htaˇ teˇ geh chehˇ a htaˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve kaꞈ, chi ve kaꞈ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ leh, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ laˇ k'o, yehˬ k'a laiˉ maˬ pawˇ leh kawꞈ taˍ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw g'a nyi ve yoˬ law k'o kaꞈ, tcuh yaˇ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ le, yawˇ ve teˇ yehˬ ngaˬ ve teˇ yehˬ teˇ geh pawˇ daꞈ leh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh teˇ geh chehˇ taˍ leh, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, bon lawˬ chehˇ ve, bon yehˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui bon yehˬ maˇ cawˬ. Yehˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ coꞈ daꞈ, yehˬ teˇ yehˬ hk'aw lo teˇ geh hpawnˬ daꞈ coꞈ daꞈ leh, nawˬ yehˬ cawˬ ve caˇ tuˬ chaw yuˬ laˇ, oˇ yehˬ cawˬ caˇ tuˬ chaw yuˬ laˇ, hk'a peu-eˬ teˇ geh yuˬ hpoˆ leh teˇ geh ha lehˬ ha k'a pehˬ caˇ ve, teˇ geh bon hkawˇ na, teˇ geh bon lawˬ ve, teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve, awˬ hkuiˉ puiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e tiˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'o yawˇ hui k'awꞈ hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ k'ai leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ k'awꞈ gaˬ-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, bon yehˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve synagogue k'oˆ ve bon yehˬ a peuˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ ve bon yehˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw yawˇ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ti le k'oˆ k'o, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti tiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Bon lawˬ kuiˬ awˬ ti tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti oˇ ve chi awˬ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hpehꞈ leh, oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, miˬguiˬ teˇ hpaˍ ca g'a ve bon yehˬ teˇ hpaˍ teh leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi cawˬ la ve. K'o, bon yehˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ k'oˆ le. Yehˬ k'a laiˉ maˬ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a leh dawˇ nawˇ taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi paˆ-e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ paˆ-e ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ g'a vuiˇ daꞈ-e k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ teˇ htaˇ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ ceh meh yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ le. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ la ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ htaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ leh bon lawˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ cawˬ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le awˬ g'aˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yoˬ le. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ chaw yaˇ ve yehˬ k'a htaꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, mvuhˇmiˬ maˇ g'a paˆ-e tuˬ, yehˬ k'a maˇ paˆ-e tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ luˬ k'ai tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ luˬ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh te g'a tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ puiˉ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ aˬ htoꞈ ma law le k'o, yehˬ k'a hpehꞈ ve law. Yehˬ k'a k'oˆ laˇ k'o, awˬ puˍ awˬ pi, awˬ pa awˬ e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haꞈ, chaw teˇ hpaˍ yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve, chi ve htaꞈ taˇ te luˬ, chi ve htaꞈ taˇ te hpaˆ, chi ve paˆ laˇ k'o lehˬ, paˆ-e ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ moˍ k'ai ve ceˇ, nyiˇ moˍ k'ai ve ceˇ k'oˆ k'o kaꞈ, nyi a nyi k'o awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ law le, awˬ viˉ awˬ nyi tiˉ maˇ cawˇ daꞈ ve, maˇ hawˍ daꞈ ve, ti mi aꞈ pa taw, ceˇ aꞈ pa taw, yehˬ miˬ tcuhˉ aꞈ pa taw le, chaw awˬ lawn chi ve oˇ ve yaˇ law duˬ law aꞈ pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi maˇ g'a leh, hpaˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi kaꞈ hpaˆ daꞈ laˇ k'o, hk'aˆ kaꞈ hpaˆ-e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ hpaˆ-e leh, teˇ hk'aˆ teˇ awˬ hk'aw lo bon yehˬ nyiˇ maˬ cawˬ la ve, shehˆ maˬ cawˬ la ve, nawˬ moˍ ngaˬ moˍ chi hk'e k'ai la ve, chi pa taw paˆ e ve yoˬ. Yehˬ k'a maˇ paˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ paˆ k'ai maˇ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw, a yeˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ a yeˇ tehꞈ, a yeˇ maˇ uiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ yehˬ k'a htaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo teh taˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a maˇ g'a paˆ tuˬ, maˇ g'a luˬ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, hk'a dehꞈ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a nawˇ la ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ ve lawˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh leh G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha htehꞈ k'awꞈ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw, paw sha tuˬ ve awˬ lawn a te leh a shu yawˇ ve a loˍ taˇ pyawˬ ve awˬ lawn a te leh yehˬ k'a paˆ e tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ shiˍ leh, yehˬ lehˬ a yeˇ maˇ uiˍ, mawˬ tawˍ kaˇ lehˬ a yeˇ maˇ uiˍ, hpu shi lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ, yehˬ k'a maˇ paˆ tuˬ lehˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, k'ai sheh k'ai laˇ, bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˆ tuˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a k'o, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a maw tuˬ na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'a te hk'a dawˇ hk'a k'ai hk'a laˬ ve hk'a k'oˆ hk'a yaw ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve htaꞈ maˇ g'a te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ tiˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ la leh venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ gu na-e laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve, g'aˇ i g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw chehˇ ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˇ leh chehˇ sha puiˉ ve, caˇ mehˍ puiˉ ve, zuhꞈ mehˍ puiˉ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuꞈ nyi g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le le loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ teꞈ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ te ve kanˉ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ pa taw, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve hk'e, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le le geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. A shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve hk'oˆ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ g'a te chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ bon hk'aw uiˍ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ venˇbaˆ te chehˇ k'o, G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha maˍ laˇ leh G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, shawˍ baˬ chiˇ baˬ fuiˍ baˬ pehˬ baˬ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ hpfuhˇ teh taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ a hpehꞈ ve hk'e maˇ cawˬ yaˇ, teˇ g'uiˬ cuˇ awˬ hk'aw a veuˬ lawˬ yaw yaw lawˬ, co kaꞈ a kawˆ ve hk'a peu-eˬ yawˇ g'a kaˇ leh, venˇbaˆ yaˇ awˬ pon yaˇ lawˬ leh, Maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu hk'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ chi nyi leh yawˇ hk'aˇ suh tuˬ k'ai loˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ hpehꞈ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ naˬ cawˬ hpehꞈ ve, teˇ g'aˇ g'aˇ tuˬ hk'a ve htaꞈ mawˬ taˍ kaꞈ ve, Yeˍsuˆ ve nyi ma ngaˬ hui hk'aw cawˬ piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, mawˇ hk'aw yawˇ maˇ peuˬ taˍ. Awˬ viˉ nyi awˬ shawˉ paˇ hui-oˬ, haꞈ pehnˇ ve leh uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, maˇ cawˬ k'o, shu hk'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ, hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw